Alore Elifaz il Temanit al cjapà la peraule e al disè: Puedial forsit un om zovâi a Diu, dal moment che il savi al zove dome par se? Ce interessial a la Onipotent se tu âs reson, o ce vuadagnal se la tô condote e je perfete? Isal forsit par vie de tô religjon che ti cridi e ti clami a rispuindi? No isal invezit pe tô grande tristerie e pes tôs colpis cence numar? Di fat, cence une reson, tu pignoravis i tiei fradis e tu ur gjavavis i vistîts a di chei cros, no tu i davis di bevi a di chel che al veve sêt, e tu i dineavis il pan a di chel che al veve fam. Ai prepotents tu ur molavis la tiere e a sistemavin cussì i tiei preferîts. Lis veduis tu lis paravis vie a man scjassant e tu crevavis i braçs dai vuarfins. Par chel tu sês cerclât dai laçs e tu sês conturbât di un spavent plombât a colp o di un scûr che no ti lasse viodi e di une montane che ti mene vie. No isal forsit Diu adalt dai cîi? E al cjale la spice des stelis, ce tant altis che a son. E tu tu disis: Ce saial Diu? Puedial forsit judicâ daûr dai nûi? I nûi i fasin di vêl e no rive a viodi biel che al cjamine su la volte dal cîl. Ustula indenant pe strade viere, za batude di oms plens di tristerie, che a son stâts netâts vie prin dal timp, cuant che un flum pur à menadis vie lis fondis? I disevin a Diu: Slontaniti di nô! Ce puedial fânus l'Onipotent? E pûr lui al veve colmât di robe lis lôr cjasis, e lôr lu lassavin fûr dai lôr progjets perviers. I juscj a viodin une tale e si indalegrin, e ancje il nocent ju minçone. Sigûr, la lôr fortune e je lade in fruc, e il fûc al à glotûts ancje i fruçons. Dai, torne in buinis cun lui e fâs la pâs, cussì tu tornarâs a vê la contentece. Acete de sô bocje l'insegnament e stampe tal to cûr lis sôs peraulis. Se tu tornis dal Onipotent, tu ti ripiarâs. Slontane l'injustizie de tô cjase. Considere l'aur come che al fos pulvin e il metal di ofîr tant che i claps dal riul. Alore l'Onipotent al sarà il to aur e arint che al lûs par te. Alore sì che tu ti consolarâs tal Onipotent e tu alçarâs viers di lui la muse. Cuant che tu lu prearâs, lui ti scoltarà e al colmarà lis tôs bramis. Se tu desiderâs une robe, ti larà in puart e la lûs e lusarà su la tô strade, parcè che lui al umilie la mafie dal supierbi e al salve chei che si umilin. Lui al libere il nocent e tu sarâs liberât pe purece des tôs mans. Alore Jop al cjapà la peraule e al disè: Ancje vuê il gno lament al è une rivolte, la sô man e pese sui miei gemis. Joi, se o podès savê dulà cjatâlu e rivâ fin li che al è a stâ. O splanarès denant di lui la mê cause, o jemplarès la mê bocje di argoments, o savarès cun ce peraulis che mi torne rispueste e o cognossarès ce che mi dîs. Contindaressial cun mi cun grande fuarce? No, al scugnarès dome stâ a scoltâmi. Alore al sarès un om just a contindi cun lui e jo o sarès assolt par simpri dal gno judiç. Ve, se o voi de bande che al jeve il soreli, lui nol è, e de bande che al va a mont, nancje li lu cjati. Lu cîr a çampe e no lu lumi, mi volti a diestre e no lu viôt. Par altri, lui al cognòs la mê strade, se mi scrutine o salti fûr, pûr come l'aur. Il gno pît al è lât daûr des sôs olmis, mi soi tignût su la sô strade, cence sgarâ. No mi soi mai slontanât dai siei ordins, tal gno cûr o ai platadis lis sentencis de sô bocje. Ma se al à decidût, cui lu fasaraial cambiâ? Se une robe i va, lui le fâs. Cussì al puartarà al colmi il gno distin, e progjets da gnenar, lui a 'nd à un slac. Par chel jo mi sgrisuli denant di lui, dome a pensâ o cjapi spavent. Diu al inflapìs il gno cûr, l'Onipotent mi jemple di pôre. No, nol è par vie dal scûr che jo o soi avilît, ancje se il scûr mi tapone la muse. Parcè l'Onipotent no si riservial i siei timps e i siei fedêi no viodino chei dîs? I triscj a spostin i confins, a robin lis pioris e lis menin a passon, a puartin vie il mus dal vuarfin e a pignorin il bo de vedue. A sburtin i puars fûr di strade, ducj i biâts de tiere a scuegnin lâ a platâsi. Ve, a van a vore come i mus dal desert, a van a cirî di mangjâ al prin lusôr. La pustote ur ufrìs nodriment pai fîs. A seselin intun cjamp che nol è lôr e a finissin di raspâ il vignâl dal trist. A passin la gnot cros, parcè che no àn monture, no àn cun ce taponâsi cuintri dal frêt. Imbombâts cu la aghe des monts, cence ripâr, si scufruin cuintri dai crets. A puartin vie il vuarfin in mô di tete e a pegnorin i catans dal puar. Si 'nt van cros cence vistîts e neris di fam a puartin il balçui. A turclin il vueli jenfri des dôs muelis, a folin la uve plins di sêt. De citât al ven sù il gemit dai muribonts e i ferîts a berlin domandant jutori, ma Diu nancje nol sint la lôr preiere. Altris si rivoltin cuintri de lûs, no cognossin lis sôs stradis e no vuelin bati i siei trois. Prin che al crichi il dì, al jeve sù il sassin par copâ il puar e il biât, e tal cûr de gnot al zire come un lari, metintsi un vêl denant de muse. Il voli dal adultâr al spie l'imbrunî pensant: nissun voli no mi viôt. Cuant che al è scûr, a plombin dentri tes cjasis, vie pal dì a stan platâts, no vuelin savê de lûs. Cert, par ducj chei li l'albe e je scure, cuant che al ven dì, a provin i spavents de gnot fonde. A scjampin svelts parsore vie da la aghe, la lôr part di cjamp su la tiere e je maludide, no cjapin plui il tloi dal lôr vignâl. Come il sut e il cjalt a supin la aghe de nêf, cussì al fâs chel altri mont cul pecjadôr. Lu dismentè tal grim de mari, i viers si fasin riviel, nissun nol ten cont de sô memorie. La tristerie e je cjonçade come un arbul. Parcè che al maltratave la sterpe cence fîs e no i dave socors a la vedue. Ma cu la sô fuarce al strissinave i potents e cuant che al disperave de vite, al jevave sù san. Diu lu lassave sigûr e plen di sperance, però i siei voi a cjalavin la sô strade. Puartât in alt par un pôc, al finìs di esisti. A son stâts cjonçâts e a fraidessin come ducj. A son stâts seselâts come il cjâf dal spi. No ese forsit cussì? Cui puedial sconfessâmi e ridusi a nuie lis mês peraulis?